Swastiastu. Om Radityasya Param Jyoti Rakta Teja Namostute, Sweta Pangkaja Madhyaste, Bhaskaraya Namo Namah. Om Rang Ring Sah Brahma Siwa Raditya, ya nama nama swaha. Inggih, wastan titiang Ni Luh Gede Hisma Dewi, titiang jagi kelas 11 IPS kaping 3. Titiang jagi ngwacén puisi Bali Anyar sané mamurda Nyaga Palemahan olih Mira Purnamayanti, kelas 11 IPS kaping 3. Dini ditu makacakan, leluuné pada kambang, sing ada anak ngruang, makejang nagih lah. Rikala tuun ujan, blabaré terus membah ring tukadé sané minggah. Mailehan pada sampetan, nanging iraga pada lengah, ngawagin makutang. Ento sané ngranayang blabaré pada mangundang, mai-mai ajak makejang. Jaga karesikané, palemahané patut lestariang, mangda asri sakayang-kayang. Inggih parama santi. Om Santi, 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 Om.